Salam, selamat hari Minggu ma dihita salutna. Adoran sota puka par minggota, tabereng maju amang inang, tata ibadah ta. Di nomor 14 anon, dung sipul kor sian HKBP Cibitung, diuduti ma dohot kor Maranata. Songonima buah-buah dihita. Atong tapasada ma rohadot pikirata, tapuka ma par minggota, tapuju ma debata, marede mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ida ma, sai 00 do matani Jehovah tu akka na makabiari ibana, akka na makalungukon asini rohana, sai dihalungukon rohanami do Jehovah, ibana do panupahi dohot lombu-lombu nami. Ai mangasau ni bana, marlas ni roha do hami, marhaposa tu goarna na badai do hami, sai pasonggok ma asini roham tu hami, ale Jehovah, hombar tu pakalungukon diho, haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiami, sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangion hatam na badiai, jala renggas sami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa uparsea kami aka ari-ari ningolunami na podoki. Sai pamasuk mahami Tuhan luas saliling-liling na.
Pijion nami maho disi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangio kamu ma patik ni debata, ima sian Efesus 4 ayat sada. Asa au natarihot di bagasat Tuhani, huapoi mahamu, parangeo kamu ma natama, hombar tu pajauan nau songgop Tuhamu. Atong rap mangidoguku mahita tu debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogui mahami, mangulaon na hombar tu patik mi. Amin. Tato poti mado satta na gudangi tuadupan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami para siroha na sumurung, napungu dohami di julum martang yang tuho. Dada mangasaon hati goran nami, na mangasaon asini roham na gudangido, sai asima roham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, sahai sungguh lima roha nami, asa mubaroha dohot pangalon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesian ni dosata. Humopop hita, gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bait debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amin. Tarbegeso arana jauh-jauh, tongos mas sodami, tungsoro parbegunina olomi, tongos mas sodami, tongos mas baritana uli, madungoy namodomi, tongos mas Maritana uli madungoy namodomi. Unang say tahil supito ni roha tongos masodang mi. Baritahon hatahangoluani tongos masodang mi. Tongos mabarita na uli madungoy namodomi. Tongos mabarita na uli madungoy namodomi. Turpuk epistel di Mingguta sadarion, ima sian buku ni si Jesaya, bidu ono 55, mamuka ayat sada rodi ayat sia. Tajahama marsikap soring. Aka na uso-uso diau nasai laun, ido mangalului au nuaing. Jala halak naso mangalului au nasai laun, nunga jupang sa au. Nikudo tu bangso naso pajojo guarhu nasai laun. Disoddo au, disoddo au. Lipat hari tu bangsa najuki akan abadalani dalam nasoringga mangutop pikiran dan rohan sendiri. Tu bangso na toktong paheheri masu dia dopaku, aka nama mele di bagasan akka porlak. Jala manutung dopa di atas ni akka batu na minasak. Lam didok nasi dadope, disi maho, udang jumonok ko tuau, ay nama dia doau martibak koko, iko gabe timus di bagasan iguku do akka nasida, jala gabe api na marsigorgor manipatari. Hajaton muna sadiri rabdohot hajaton ni akka opumuna ninna jahuba akka na manutung dopa di pucu ni akka dolok jala direheyau di atas ni akka robean dibaeni suatonokku ma upani pambainan nasida najolo tu opuan nasidai. Ayat sia rapi tambah baca. Jala au parohon sian Jakob boni, jala sian Juda sahalak sitean akadoloku. Ai ikot jol mana piliti manea tanoi, jala akan apasokku maringanan disi. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin.
Mare Dehita. Taha tidakko ma haporsiatai, songon nahina tidakko ni dongata saporsian di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso atudosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon si Maria, naga begabian si Anton di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang, na tua tu banuan toru, na mula mangulu di hari patoluhon, na menaik tu surgo lau undu tu siamun debata, amanai pargogo na suatu dosani, disi bana pemula mangumi ala na mangulu do nama au porsea di tondi porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen akka nabadia, doho diasasan ni dosa, doho dihatai namandok, mula mangulu sogok daging hala nong mati, doho yang luan nasora sudah. Amin.
Tabegema titing di Minggu Parjolo dung Trinitatis 10 Juni 2022. Bagian na Parjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Parjolo dung Trinitatis doho tema gabe aka anak ni debata marhite haporseaon di Yesus Kristus. Bagian na paduahon dana nasorang. Parjolo na di hari Rabu sada Juni 2022 di basa-basa hotu hatta do dana bawa di keluarga Niamata Wira Setia S. Tambunan Inata Rani Boru Girsang Ruas ni Huriata Nir Sadasia Duasia Nasian Wik Judea Manang kelompok Walu. Napaduahon na di hari Sabtu 10 Juni 2022 di basa-basa hotu hatta do dana bawa di keluarga Niamata Jonas Biraldo Lubis Inata Anggi Plorani Boru Hutapea Ruas ni Huriata Nir Sadapitu Dua Sada Nasian Wik Laudokia Manang Pitu. Hipasto dan lagi songoninang natorasna. Bagian napa tuluhon maka tidakkon haporseaon. Di hari Minggu sadarion 10 Juni 2022 maka tidakkon haporseaon ma sahala ruas doli-doli do sahala ruas namar baju di parmingguon pukul 10 botare. Bagian napa paton ruas nataba. Mamukka sadarion Minggu 10 Juni 2022 gabe ruas ni HKB Depok Sadama keluarga Niamata Edward Tabunan Inata Elmeria Boru Pasaribu Nasida Ro Sian GKPI Tarutung Kota Inganan Nasida Jalan RD Sukarma Perumahan Permata Rubitolu Blok C2 Rangkapan Jaya Baru Nir Sadasia Onoptolu Masuk Wik 10 Sada Manang Jericho. Bagian napalimahon ruas napida. Mamukka sadarion Minggu 10 Juni 2022 Pidda Huria Sian HKB Depok Sadama Nyonya Siregar Nurbalem Boru Sihobing Nir Sada Opat Tolu Opat Nasian Wik 10 Sada Manang Jericho Nasida Pidda tu HKBP Resort Citra Indah Jonggol. Bagian napaonopon pertanyaan perhalado dohot keluarga. Di hari Senin 20 Juni 2022 pukul 10 sia patu paonna do pertanyaan perhalado dohot keluarga maringanan di gereja. Bagian napapituhon pangebation ni Huria. Di hari sadarion Minggu 10 Juni 2022 Roro Pungan Ama HKBP Cibitung mengebati Huriata laho patu bagion ede puji-pujian di parmingguon pukul 7 do di pukul 10 duksipul tikting tapi itu ihut ma panorangion sian utusan ni ruas HKBP Cibitung. Bagian na pawaluhon rapot pembentukan panitia tahun kesehatan. Di hari Rabu 22 Juni 2022 patu paonnado rapot pembentukan tahun kesehatan HKBP 2022 Zona Natolu Distrik 20 Deboskap Maringanan di gereja. Bagian napasiahon tim verifikasi distrik. Nah di hari Kamis 10 Juni 2022 Roro tim verifikasi distrik 20 Deboskap niluhon ni inang pendeta Dr. Tiapul Hutahayan patu pahon verifikasi laporan perhepengon ni Huria doho resort HKBP Depok Sada. Bagian na pasapuluhon pertanyaan wik. Na Parjolo melengkapi informasi pertanyaan wik ima di wik Getsemane hari Kamis tanggal 27 Juni 2022 maringanan di bagas ni keluarga J. Haryanja Boru Hutagalung, alamat Jalan Akar Wangi Raya nomor 10, Komplek Pertanian
Atsiri Permai Citayam. Napa duahon pertandingan week kolose tersurat di Warta Cetak pukul 10.00 sasitongna masuk pukul 10.30 WIB. Bagian na pasapul sadahon titing na sojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite kode respon cepat QR code nong adong diganu bangku hudulat tabe dohot marhite grup WA wik tabe. Songoni ma titing masa di huriata di bagasan mingguon sadi pas-pasu tuhat tamai tau sangap di goarna. Shalom. Selamat hari Minggu madihita amang inang. Mau lihat tema perjolo tadok tu amat tepat dengan bahasa. Ala diring-iring tuhat tarihita santongani bagas tabe. Boy nuaing marpungo di bagas joron itu hatta rap mamuji pasang apa tuhatai. Tarlumobi mahami punguan kor ama HKBP Marsada Cibitung na diuluhon ni amang padita baringin si Marmata. Sehat dohami amang inang san perdalanan. Boy hita pa Jepang rap nuaing mamuji pasang apon guarni tu hatta di bagas jaron. Jadi at dorang soho pasahat tami panuturion. Taringot tu rencana nami narotuson. Perjoloma dengan upatat dahok kami diri nami. Ia ausad diri na jongjong di son, ima situa Juliaman Ambarita. Ia boru nirajai na huarap boru patjaitan, tolu madak danak bawa di keluarga nami. Ima jo saotik partinadan, asa unang arongan na sukun-sukun, isitu teh nama dok kata sian HKBP Marsada Cibitungi, inak kamang inang. Jadi matutu amang inang, parjolo na hormati hame amang padita uluan dohot fungsional di HKBP Depok Sadaon, suang songonima amanami inanami sude parhalado ni hurion, terlumobi ma na hormati hami jalan na holongi hami sude ruas ni HKBP Resort Depok Sada DKI Jakartaon, Depok Cup. Maulate godang situ tu dohonon nami di haradeon ni rohamuna majalo haroronami amang inang. Saotik hu tariason songon sejarah ni hurianami memang nasai laoni tung masai porsukdo dialami hami amang inang. Di tahun 2010 sada singkat cerita majohodok 2010 sada nung adong nian godung pergarejon nami. Alai di hati hai aka karas ni situasi di segel masa do huria namion. Jadi maulate di tuhata di tongos tuhata sada padita di hami adorang suamang padita si Marmata, ima padita Hercules Panjaitan, nuaing bertugas di Kebaran Lama. Boy mahami marminggu di sada ruko. Dung selama 3 tahun kami amanginang marminggu di jabu-jabu. Jadi satabi hata dohonoko di nomor minggu nomor jabu-jabu odang boy sono kita manginang sono kamu boy leket-leket marpakaian wama di jabu-jabu dang arong inate si mar minggu mar kebaya mar baju. Jadi bahkan orodo sipata ina pe marsalawar elana hudul di amak tiar do. Ima jo saotik boy ma di tahun 2010 opat di Torhami masada ruko na barukuran 5 kali 5 meter. Hargana 1,3 miliar hati hai. Dijual hami magedungon pitras 50 sisana marutang mahami tubang. Sahat tu sonarion ruko nalamai marutang dope hami pitus 7 juta per bulan. Alai dung perkembangan di situasi lam tabba maruas nami lam marpojok-pojok mahami di rukon buama tu si hala inang mau kuras 5 kali 5. Arong masih pata na di tangga hudul, arong mana sipata kursi tempel ibaen, apalagi mamolo di hari-hari besar. Alaya sirohan itu hani
Molo dohonoku kebetulan, molo di halak Kristen dangadong kebetulan ate. Di samping rukun namion, rukun ni amang marga silaban situa di HKBP Purwakarta. Boy ma dileon amat tahun kami marutang. Harga ni rukoi sada koma pitu. Jadi nuaing gabe dua marukon namion. Sada marutang dope 7,5 juta per bulan na sada naik marutang dope tu amang silabanon. Hira-hira marsada 4 miliar naik. Nasana tolap gogonami amang inang ipatu pahami do si anak karuas. Marhite-hite toto ripe dohot akka janji iman. Boy ma nasa tolak gogonami terpapungu 500 juta. Tapi harga ni rukon aking sada 7, tabba muse 200 juta naik biaya renovasi untuk penggabungan. Jadi sada sia orang maon hera orang lebih sada 4 miliar rupiah. Jadi hahurangan naon songon onmai dipatu pahami amang inang melalui kunjungan kor. Dung sidung pandemi on mulai reda, padua haliom mahami boy dope kunjungan kor. 2 minggu na salpo di HKBP Resort, bojong menteng mah ipatu pahami markor amang inang. Jadi sialani sian serep ni roha mi mangidu pangurupiot tujolo muna, tutonga muna amang inang. Pos rohanami, nasada hapor siaw kita, disada huria HKBP na boloni. Natong dohita namar siurup-urupan amang inang arop rohanami songon nakanengan di patari jasona padita songon naung somal di patupen na melalui rapat huria di joluan mainna anno dung sidung parmingguan pasatan ya kadamang dainang akatupak pangurupiot tuhami pos rohanami saya nauka dorohamuna saya namar si bantuan dohita aka nasa hapor saya tutuhatta tarnumobi sa HKBP se Indonesiaon. Alai molo tungpe tabani di kota Kando di Jolo molo adong amang inang mangido nomor rekening panitia pembangunan radedo hamian non babaho tuaka amang dainang ate. Saote ku babaho kami mulai tegurang di pasar tami adong do nakaningan ruas nih huriaon napasahaton melalui rekening. Yala lasiat situ rohanami Polado amang inang, jala asida memang dang olo disebutkan namanya. Jadi melalui on pasahatan nami do tu keluarga nasida mau lete godang salam ditabai ma aka pasu-pasu di nasida. Suang songoni ma dihamu sudia amang inang tangyang nami san huria HKBP Marsada Cibitung sailam tabba belgama tabba mangerbang ma huria HKBP Resort Depok Sadaon tujulan niarion ima tangyang nami songo tupak na buhay huliak kami nakke melalui kor puji-pujian sian kor ama. Saya tapuji matututu hatta, saya mangerbang ma lam toguma hapor seata tujulan yon marhite-hite aka edde suang songi nangkingsan kor inate. Imana buhay tarpasahat tami amang inang mau lete godang ma parjolo hubasahat tami di tengah-tengah tak botima mau lete. Tabegima dekor paduahon sian HKBP Cibitung. Diuduti muse anon sian kor Maranata.
Maredehita uhut ma tapapungu peleata. Tuhan Yesus, ai dapat di
Dameni debatana sumurung sian saluhukna roha, imana mangaramoti ate-ate roha nang pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamua manami inanami parhalado dohot saluhu ruas ni huriatta. Ada orang so masuk kita di nama jaha hatan ide bata. Pinatadahot diri jepek tuhita saluhukna. Ia hami namargoar padita baringin tirta simarmata. Inang pardijabu borulu bagaol jala nunga dilehot tuhatta tolu dak danak di tonga-tonga ni keluarga. Anggo inang pangitubu boru sialoho jala inang simatua boru marpaung. Jala hamin waeng makobasi di huriatta HKBP Marsada Cibitung. Na mangihut manabai hatorangan nidongan nakaning ia HKBP Marsada Cibitungon 2 ma full timer. Hami mah songon uluan padita doho sada guru huria Armandoni butar-butar nakaning namartaki 10 tolu ma parhalado manang situa jala torop nami 147 kakak. Jadi najulu adong do inganan parminggon nami di Cibitung alai songon pinatorangi nakaning alani demo dohok namar sogoni roha ikon marhusor mahami mangalului inganan na aman dapok nami ma di Tambun. Jadi ruko metlan Tambun ma ima ruko goarni inganan parmingguan mananggarijai. Ala yang go goar Cibitungi hok do hubuah kami. Jadi holangna jarakna marhira 45 kilometer ma sian inganan parmingguan na parjolo naung hugani sami. Jadi osrohaku asini rohani Tuhani na mangarahut tita na mangukap roha niamang doho inang dison laho manupahi huriatta na adong di Marsada Cibitung. Jala na patuluhon songon mamuhai parsaorata au majo mewakili sude parhalado doho ruas ni huriatta pasahaton tabe parhorasan dihita saluhukna dison horas ma dihamu salukna. Di minggu na parjulu dung Trinitatis na martemahon gabe anak ni debata markite haporsiaon di Yesus Kristus. Marojahan ma tema minggon sian hata ni debata na tersurat di Galatia bidutolu ayat 20 tolu sahatro di ayat 20 sia. Songono matar surat di si. Alai taga soro haporsiaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihitju. Managam haporsiaon nanaeng patada honon dope. Asa gabe songon si parorok do patiki. Mabuak kita tu Kristus. Asasian haporsiaon hita dipitori. Alai dung roh haporsiaoni dangbe ginonggoman ni si paroroti hita. Ai saluhu dohamu anak ni debata marhite-hite haporsiaon di Kristus Yesus. Ai Kristus ido di parulosok kamu sudihamu nang tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardia ibar di si Jahudi manang Yunani, hatuban manang anak mata, bawa manang parupuan, ai sadado hamu saluhukna di bagasan Kristus Yesus. Alai yang go Kristus napuna hamu, pinopar ni Abraham dohamu, atong jala panean mangihuton baga-bagai. Ido yang go sahana.
Ama kamanginang di nama ngulu hita di Portibion sada nama carikot di ngolu ni jolma ima taringot tu hadirion na manang status na ala lohok do tu status manang hadirioni hak wewenang dohot ulaon manang kewajiban. Totu asing do hak manang kewajiban ni nang berstatus ama dohot akan aposo. Manang na di tonga-tongani keluargai, manang na di tonga-tongani paradato ni, asing do hak dohok kewajiban ni na berstatus warga negara, dohok pendatang manang turis dalam konteks kenegaraan. Berbeda do hak dohot kewajiban. Jala mangihut tu status ido, akka parange pangulaon jala ido namano Tuhon songot dia hita mangulu. Jadi molo marasing do status dohok pangulaon na gawe di do kalak ma aina soma boto diri na duina. Contoh anggo status na nga ama-ama ale anggo sia pangalahona ba hira duli-duli rupani sian paheana sia segala macam dohono ni halak ma aina sotina dana do dirina. Itulah saya katakan salah satu yang paling penting di tengah-tengah kehidupan kita yang menentukan dan membatasi kita adalah status hadiriota. Di Bibelta di dokdo hita jolma dung sorang hita tu Portibion pitor loho di hita hadirion status identitas pardosa. Jadi dang tarjalo hak Kristenon teori tabula rasai ya, bahwa seorang bayi lahir dia seperti kertas putih belum bernoda. Anggo di puda hak Kristeno dak songoni. Alea dong dona di dokna dosa teat-teanan. Di si seorang ibadah ngadong stempel perdosa. Ima status. Nah. Jadi heado tonton di YouTube jamita ni Padita Rap mantan direktur Persetia Persekutuan Sekolah Teologia di do ibana songonon. Membunuh, mencuri, merampok itu bukan dosa. Sangat tersonggo tahu, bahasa. Tapi masih koma. Itu semua manifestasi dosa. Hataridaan di dosa idui. Alani dosa itu bukan sekumpulan perbuatan jahat. Seperti yang saya katakan tadi, membunuh, mencuri, merampok. Dosa itu bukan sekumpulan perbuatan jahat. Karena kalau dosa itu sekumpulan perbuatan jahat, berarti dia bisa dibayar dengan sekumpulan perbuatan baik. Alani terminologi dosa adongdo di sude ugamo ale lapatanna marasing-asing. Di hita dosa itu bukan sekumpulan perbuatan jahat. Karena kalau sekumpulan perbuatan jahat itu bisa dibayar dengan sekumpulan perbuatan baik. Alai yang go di hita lapatani dosa, terminologi dosa ima status naloho di hita. Dung sorang hita tu Portibio. Karena itu pendeta Rap mengambil sebuah ilustrasi demikian. Dia ambil ada dua pilihan tentang harimau dan kambing. Harimau menerkam kambing, maka harimau menjadi binatang buas. Atau B, karena harimau binatang buas, maka dia menerkam kambing. Kira-kira yang mana yang betul? Yang B atau yang A? Yang B. Ya.
Ala memang status ni ibana hadirionna songon binatang buas. Kalaupun dia sedang tidur, kalaupun dia sedang leyeh-leyeh, dohono ni halak dotongi binatang buas. Yakin udang adok kita na lagi manakon waing ison. Ate. Amat do tas do segala macam kan. Alei jolma pardosa do hita. Jolma pardosa do hita. Sama seperti harimau tadi, dia tidak sedang menerkam pun, bahkan anak harimau yang kelihatannya lucu-lucu itu, tapi sudah terpatri, dia sebagai binatang buas. Alani nasa nasorang sian buni ni jolma, nungabe berstatus pardosa. Imana didokna dosa teatianan. Jadi akan nama bunuh, nama nako dohok nasing nih, hataridaan ni dosa imai. Hataridaan ni status songon pardosa, ima hataridaan na. Karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari, bagaimana supaya status ini bisa hilang? Asabui margatti. Didok halak Yahudi, pakorhon ni namangulahon patiki, disido dapat haluau, disido kita diselamatkan. Alaniaha, ala pinoparni si Abraham nasida, jalatu nasida do dilehot debata patik ni si Musa. Songo pinopar ni si Musa do si Abraham. Ba memang ikon mangulaho patikido asa malua hita. Asa margati status ta. Ternyata down. Gariada marhite patik haja hudioni lam manadama nasotolap ni sude jolma malua sian dosa. Gariada marhite nama mereng patik ni si Musai gabe lam tarboto lam sadarma. Dang adong HP jol maun nanggo sadana sikop. Laho mangulahon patiki. Hidup bahe didok dison patiki songon si parorot sahat tunaro Kristus. Alani dihamu amang inang doa kadongan dison. Status kita sebagai orang berdosa itu hanya bisa hilang dan berganti molo adong namasa narosia duru ni jolmai sadiri. Anggo sia dirina, sian haburjonna, sian usahana, dang tarbahen. Alaikon naro sian luar dirina do. Ima sian nasobuni ni jolma. Sian isi mai. Ima naganuk minggu tahati dakon, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata nasa sadai na tinubuhon ni nagabe-gabian sian todi perbadia adorang so habubuhanon lapatan yon kan ya sebelum dibuahi ya sebelum terjadi perjumpaan antara sel sperma dengan sel telur adorang so habubuhan. Artinya Yesus Kristus bukan dari benih manusia. Anggotong do siap boni ni colma, tang terbahen lahom mangupat statusi. Aladang siap boni ni colma Yesus Kristus, holanibana do nabui, mangupat statusi. Marhite aha, marhite na manobusita. Cara na manobusita, magati tempat tak dihau pinarsilang. Molotaida rupani di Galatia tolu ayat 10 tolu didok disi ditobus Kristusido hita sian bura ni patiki dina hona bura ibana humokop hita aina tarsurat do hona bura do ganup na targatung di hau pinarsilang. Jadi molotaida nion hau pinarsilangon silangon simbolnya hadoon adong di nama dok simbol keselamatan toho
Alai sebelum sahat tu si, ini adalah simbol kutuk. Lapatanna jolma nahuna bura do nagatung dison. Aka parjahat na sumalin. Artina di si ikon hita hiaddo dison gatung. Alani balgani dosatta. Alai igati posisita. Dang hita dison. Aturan na hita hiad. Alai itubus lapatanna margati tempat. Gawe Kristus ma nagatung dison. Laho manggarar hita, laho mangupat statusta, songon jolma pardosa hita. Ima halongangan ni panubusyo ni. Itulah keajaiban dari sebuah penebusan. Taida majuda, kita yang tadinya lahir di dalam dosa, didikte oleh dosa, diarahkan oleh dosa, dikendalikan oleh dosa, diperbudak oleh dosa, lahir di dalam dosa dan mati di dalam dosa dan akhirnya menerima upah dosa di Rom Onom ayat 27. Hamatean do upani dosa, hamatean nasalileng-lelengna. Artinya tadinya dosa itu seperti penjara buat kita. Alai ala panubusion ni Kristusi malua mahita siani. Ima sini roha dohok denggan basa ni debata marhite Yesus Kristus. Tajalo mai marhite naporsea hita, marhite haporseotai. Disima hita gabe dapotan status naik baru. Ima gabe aka ianakon ni debata. Ido songon tema ni minggu ta. Gabe anak ni debata marhite haporseaon di Yesus Kristus. Alani ko dohonok dua manginang, ikon oddo mulayota, start sianon. Kesadaran bahwa Anda dan saya, status kita bukan lagi hamba dosa. Iko sianido mulana. Bahwa Anda dan saya, kita secara pribadi harus tersadarkan, saya ini bukan lagi hamba dosa. Statusku dang hatoban ni dosa benuaing. Ale marhite hapor siauku di Tuhan Yesus Kristus, nunga gabe akayanakon ni debatado aku. Ikonido parjolo, borhak sianido, asa gabe Kristen na dinggan hita. Alani molo taulaho pa na dinggan, taulaho pe akanauli, dada laho songon usahai laho malua dao. Gari ada, tada ni hamoleateot tadui, ala nunga parjolo, diupak debata statusta songo pardosa. Jala mangulu maau, hupar tari dahon, hobar, tu status, naik baru. Itulah yang namanya penebusan. Artinya digantikan tempat kita. Nasugutan hubay sada ilustrasi, di hamu-amang inang, nang songonia kadongan na manoton, live streaming, siat jabu. Taringot tu pergantian tempaton, adong sada cerita na jolo tiki masa kekejaman tentara Nazi Hitler di sada huta namargoar Auschwitz. Ini sebuah camp konsentrasi zaman Hitler. Sada huta namargoar Auschwitz. Masa mati ki melarikan diri tolu halak tawanan. Gabe tarimas ma kepala penjara ni Auschwitz. Jadi asa unang masa bei adong efek jera di Jawa ibana ma di Papua ibana ma tawanan nasisa di si ipiliti ma secara random 10 halak asa hona uhum jala uhuman ada tanggung hukuman mati asa ibereng katawanan nasingnya sama bir nasida. Jadi sada sian 10 adong ma namargoar Francis Gajowniczek. Dung bagaimana guarna ikora? Wah, tortumatangis ibana. Torijo ibana guarni inatana doh ianakonna. Ay di rohana ba songonon nama parsiratku doh keluargaku hape ikomate o ison. Sa itu matangis marsuraki ibana. Alito puma adong sada ama merdala tujulo ijupangi kepala penjarai
amang lokma loasma auma magati honibana. Bingung kepala penjarai. Adong halak na ulu sumono nate. Ulu ibana mate. Alay batoy ma. Memang iko merdalan do hukumani. Ujung na gabi malua maon si Francis Gayoniksakon. Berganti tempat. Doho sada amata. Na ternyata sahalak pastor Katolik na margoar. Maximilian Kolbe. Jadi Kolbe magatihon tempat ni si Gayoniksek. Malua maibana sian hamatiani. Ujungna dung sidung perang. Talu ma Jerman. Ipalua sudah tahanan. Mula maibana tutong-atongani keluargana. Dan hidupnya tidak sama lagi. Karena dia tahu. Dia mendapat kesempatan kedua untuk hidup. Untuk bertemu dengan keluarganya. Dan untuk mencintai mereka seumur hidupnya. Ala adong sasahalak. Naolo magatihon tempatna. Sada ilustrasi jala kejadian nyata doon. Namang gobaron hita. Hita be akajolma na mendapat kesempatan padua halion. Kesempatan kedua untuk hidup secara berbeda. Dang be songon hatuban ni dosa hita. Alai songon akayanakon ni debatado hita. Aladang jolma na manubus hita. Songon amat takol bii. Alilubi siani. Tuhan yang maha mulia. Penebus di kayu salib. Yesus Kristus. Marhite panobusyonna gabe ibaru hita. Mate ibana magatihon inganata di hau pinar silangi. Asa boha, asa marngulu nai baru hita. Berstatus nai baru hita. Ciptaan baru. Gabe ianakon ni harajaon ni debata. Idolapatan ni secara fundamental. Hamu dohot au didok Kristen. Tuhan ingin kita hidup secara baru. Karena kita ini mendapat kesempatan kedua. Jala kesempatan padua halionon. Dang alani usahata mangulahon patiki. Alai holan alani asini roha. Anugerah dengan bahasa ni debata. Nata jakon tajalo margite haporsioni. Adong du tujuan na. Tujuan na adong dua. Na parjulu. Asa dinamangulu hita padua halion. Dilehot debata hita kesempatan kedua untuk hidup. Alai dengan cara yang berbeda. Karena statusnya sudah berbeda. Di sido riko ni padidioni. Padidioni do manesa dosa. Dosa teat-teannya ni diupat di sesa. Marhite padidioni. Jala dukon tardidi hita di sima dongolu nai baru marhite pangajarion huria nang natoras. Alai marhite panubusioni naparjulu. Kita diberi kesempatan kedua untuk hidup dengan cara yang berbeda. Gimana parjulu? Ala nunga mubabe status ta. Songo dia carana amang inang. Akadong aku. Adong sa dapat dita di Korea Selatan namarguar padita Lee Jong Rak. Anon boy ta searching on di YouTube. Makobasi ibana dang di mimbar, dang di huria songonon, alay ibagas ijabu. Jadi di dokumentasi hot do pakobasyon naon, ibain sada film. Guarni filmon, boyan nonta searching, Dropbox. Jadi pendeta ini punya pelayanan khusus di rumahnya. Dia menyediakan kotak bayi di depan pintu rumahnya. Dan di situ tempat ibu-ibu muda yang berniat hendak membuang bayinya. Entah karena bayinya ini cacat mental, cacat fisik, atau karena tidak berayah, lahir di luar nikah. Dan memang fenomena ini terjadi pada kalangan wanita-wanita muda di Korea Selatan. Ala lungun ni rohani Pastor Lee Jong Rakon daripada marmatean
ipabolok ko songoni topi dalani, iba ini bana mapakobasion songoni. Gabi didok may mana baby box pastor. Memang itu pelayanan. Siapa saja yang meletakkan bayinya di situ, dia diasuh, dikasihi, dan dia rela untuk mengadopsi mereka menjadi anaknya. Dihaholongi, diparmudu-mudu. Atik pe, gumudang sian nasida, cacat mental, cacat fisik. Ale adong sada siada danakina sehat, normal, dan bertumbuh dengan sehat, cerdas, dan karena dirawat dan dididik, dia berkarakter baik. Ibu to dan akod dona dia ini mana? Bahwa dia itu diangkat. Tongon ma diwawancarai, isukun wartawan omma, apa cita-citamu nak? Dengan tegas anak laki-laki ini menjawab, saya ingin melanjutkan pekerjaan ayah. Mengharukan. Alai boto imana pastor li na tua-tua nei lam matua lam retes dagingna HP lam martaba doa ka poso-poso na dipeakon di kotak na ijolo ni jabunei lam tabba isebeyan non na mengarawat nasida. Siapa yang akan melanjutkan pekerjaan itu kalau pastor li dan istrinya semakin tua? Anak muda ini tahu dirinya diselamatkan waktu dia bayi. Dia berdiri di depan dan berkata, saya mau melanjutkan pekerjaan ayah. Buita idanon, panidang yon di mana di sini. Hama kedongan, itulah artinya kalau orang itu mau hidup berbeda. Karena dia sudah diadopsi, sudah diganti statusnya. Kalau kita sadar, kita ini orang yang ditebus dan diadopsi Tuhan, adong status naik baru di hita, dang behatoban di dosa, alai gabe anakon di debata. Kita mau membalas kasih Tuhan dan mau hidup seperti yang Tuhan mau. Sederhana. Mari kita lanjutkan pekerjaan Tuhan Yesus di dunia ini. Idonani halo mohon ni Tuhan Yesus maradopok kita. Anak itu tahu tujuan hidupnya sekarang. Dan itulah karunia terbesar sebuah penebusan. Hidup seorang anak yang tadinya disia-siakan, sekarang menjadi punya tujuan yang jelas. Songoni nang dosai. Dosa ma baik kita, hidup kita sia-sia. Dang binoto tu dia tujuannya. Ala lohot kita ketagihan kepada sesuatu yang salah. Sesuatu yang terpisah dari sesuatu yang benar. Dan sesuatu yang benar itu apa? Sesuatu yang benar itu adalah tujuan Tuhan merencanakan kehidupan kita. Kita dibuat terpisah dari apa yang menjadi tujuan hidup yang Allah rencanakan untuk kita. Tapi Tuhan lakukan pada kita adalah mengembalikan tujuan itu kembali. Allah mau kita hidup memuliakan dia. Bagaimana caranya? Sekali lagi, sederhana. Songo cerita ni dana kina kaning. Manguduti ulau ni Yesus di tonga-tonga ni portibion. Ima ulau na pasangapon guarni debata. Dia memperhatikan yang lemah, dia mengunjungi yang sakit, dia menunjukkan jalan untuk yang tersesat, dia menyuarakan kebenaran, dia menyayangi keluarganya, dia berbagi makanan dengan orang yang lapar, dia membantu orang yang lemah, dia mengampuni orang yang bersalah, dan masih banyak yang Yesus lakukan di dunia ini. Idona nang udu tatta. Ala nunga gabe yanakon ni debata, nunga solo Kristusi tuhita. Napa dua hon? Ala ni nunga ditobus Kristusi hita, jala nunga tardidi hita, nunga solo Kristusi tu hita. Berarti hita napungu dison akan aporsia di Kristus, sudi hita nunga gabe marhaha maranggibe. Kita sudah menjadi keluarga. Iduna didokna nakaning hama kadongan di ayat 20 walui. Dang mardia ibar di si Yahudi manang Junani, hatuban manang anak mata,
bawa manang parupuan, ai sada dohamu saluhukna di bagasan Kristus Yesusi. Nunga sada behita, songos sada keluarga, marha maranggi hita. Alani tarabai kita madok alia manami, Bapa kami yang di sorga. Setiap minggu kita berdoa seperti itu. Dan setiap orang yang bersama-sama menyerukan martangiang alia manami, berarti kita semua yang bersama-sama menyebutkannya punya hubungan apa? Kalau kita semua yang ada di ruangan ini sama-sama berdoa, Bapa kami yang di sorga, berarti kita memiliki hubungan marha maranggi, adik dan kakak. Ya. Ujami tahonon nasukutan, ope kejadian nyataon, najulu tiki masa perbudakan di Amerika. Adong sada halak negro nama Cepogus. Alani Pogus na mangido-ido may mana. Jupang nama sada bagas, sada jabu na belga mewah. Tentu bahalak na botar may napuna sa bagasi. Ituk-tuki ma bagasi mangido may bana si panganon. May dokon parbagason. Amata na marhulit na botaron. Toy mardalam maho siya saping anon huleo pe budi. Jadi dang disuruh masuk siap pintu utama, tu budi daun, tu ruang makan daun. Alesia saping do isuru, asa pajupang ipudi. Tohoma ipudi, ba ilio namatay maroti aliat dorang somar si panganon, jolo martangi yang majuita dah, inamatay. Baru dia berdoa demikian. Bapa kami yang di sorga. Di Huton Amata Negroma, Bapak kamu yang di sorga. Bah, tersunggul di rohana bahasa. Diulahi salinai. Bapak kami yang di sorga. Ihutod dah. Dihutod dotong. Alai asing. Bapak kamu yang di sorga. Alang jengkel mana? Isukuma. Mengapa kamu terus berkata Bapak kamu? Sedang aku memberitahumu untuk berdoa Bapak kami. Lalu orang kulit hitam itu menjawab, saya mengatakan Bapak kamu, karena kalau saya bilang Bapak kami, maka itu akan menjadikan kamu dan saya saudara. Bapak kami. Dan saya khawatir Tuhan yang disebut Bapa itu tidak akan suka. Masa untuk mendapatkan sepotong roti, Anda menyuruh saudara Anda berjalan dari samping ke belakang rumah? Poinnya, bagaimana kita bisa mengajak orang lain berkata, alia manami, Bapak kami. Tapi kita tidak memandang orang itu sebagai sama-sama anak, sama-sama saudara, namarha maranggi. Odo na jut lupa hita. Taringotu namartangiang ali amanami. Bahwa ternyata konsekuensi horizontalnya tidak sederhana. Penyebutan doa ini membuat kita satu sama lain menjadi bersaudara. Punya satu Bapa, anak-anak dari Bapa yang satu. Marhamaranggi doha pehita. Hama kadongan kita sering merasa bahwa markiti panubusio ni Kristus silangi nunga diupat statusta sian hatoban ni dosa gabe anak kon ni debata, berarti nunga adong be akses sia kita tu Bapa amata debata ngamar dame be ngadong be akses tu gijang vertikal. Ay ngagabe anak kon ni debata hita. Ngamar si haulongan, ngamar dame. Alim nang lupa hita, silangi adong do na horizontal.
marhite panubosyon ni Kristusi, dakolan akses tu gijang dibuka. Gabi anak kon ni debata hita. Ale akses horizontal na adong do. Ibuka pitu akses hita sama hita nama jo ali amanami. Nah kita terkadang berat sebelah. Yang kita lihat hanya ke atasnya, ke sampingnya tidak. Alani di dokot Yesus, audo dalani, akulah jalan. Jalan itu sering kita salah tafsirkan hanya jalan menuju surga, maju Bapa. Padahal sebetulnya mau di dok Yesus audo dalani, itu juga jalan kepada sesama. Na di habirang, na di siamun, na di jolo, na di pudita, hita tu hita. Asini rohani Kristus, karunia penebusan Kristus. Itu juga berkuasa untuk meruntuhkan tembok-tembok pemisah. Na adong di tonga-tonga ni parsaurata. Mana ngalani gosipi, mana ngalani perbedaan ekonomion, mana ngalani perbedaan pandangan politikon, mana ngalani perbedaan sosial, mana ngalani perbedaan suku dohol na asing. Asini rohani dohot panubusion ni Kristus mangarupakon sudiaka tembok-tembok pemisahi. Asa boha, asa sudi nong tardidi di bagasan Kristus, na porsea di Kristus. Gabe sada do hita na marhamaranggi. Jala sada hita sudi panean di harajaon Banua Gicangi. Amin. Martang yang maita. Mulia temadiho ale Tuhan, macai balga dengan bahasa doho asini roham, dilehoko dalan haluau dihami, dina tarhicu tarhuruk hami, alani dosa, nang alani burani patiki, ala dangadong nang gosada siya kami nasikop mangulahuni, sorminat do patiki dihami, batu duhon, pabuahon, jolma pardosa dohami. Naso terbaik kami Tuhan laho paluahon diri nami. Alani holongmu. Ale Tuhan ditongoso anak nahina holongami Yesus Kristus. Laho manubus sami, magatihon inganan nami. Gawe ape tu ibana burani patiki di hau hinar silangi. Gawe diupato status nami. Nunga huboto hami, dadabe hatoban ni dosa hami. Ale nunga mar status na baru, ngolu na baru hami. Ima akay yanakon ni debata. Tang marhuraja be dosai di tonga-tonga ni ngolu nami. Asi maroham, todim todi parbadiai, namani roy roha do pikiran nami, asa huha gigiho kami aka pangulaud dosai, gariada dipatureho Tuhan, dipatikoso hami muse dalan nami, asa hobar tulomoni roham, tujuanmu manopahami, ngolu nami mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Jala dipaingot to dohami muse Tuhan. Namar hamaranggi dohami. Ala sisada padidion di bagasan Kristus. Sudi hami nama jalo jalana porsea di Kristus. Di pasada ho dohami. Songon pinopar ni si Abraham marhite ha porseaon. Jala majalo baga-baga haluaon nangolu nama noktong. Atong Tuhan. Homa namanubuhon roha holong di hami. Di namar sirupa kami Tuhan dia kadongan nami nagali. Jala namar si jaloah kami Tuhan. Dia kadongan nami nama karikoton aka pangurugion. Asi maroham. Marhiti tangiang pangudian nonon. Huingotami aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton tangiang nami. Tangamu nalabok nagok huasoima maddauni pamatang nasida. Nang dia kadongan nami namarlas ni roha. Atong tabay ma silas ni roha nasida marhite aka gajang niur
doho tahi pason nasiako. Jala hutang ako kami tuho Tuhan. Akadongan nami da baru masuk. Tu parsaoran di tonga-tonga ni huriam. Homa Tuhan, namanopa nasida gabe ruas na ringgas di tonga-tonga ni huriaon. Pasu-pasu matong akaulaon pakobasyon na pinatupan ni aka parhalado ni huriam di bagasa saminggon. Diragam ni aka partangyangan, PHD, kategorial, ulaon seksi, tung saluhuk na Tuhan. Homa mangalehon ari na dinggan, ari na tiur. Mangalehon hahipason, tusudi parhalado ni huriam. Jala ukap ni roha, di ruas ni huriam. Lahom adohot aka pakobasyoni. Atong sahat di homa ngolunami. Marhiti Kristus Yesus martangia kami tuh. Amin. Sana golongai saluhut na posei Natal Jesus ada pakirimoni songo daging ni Kristus sadado pakirimoni bagasan pajawoni saradoti hasadon ditodi pinado muni damai Sarado daging, jala sarado todi, sarado ti hasaran ni todi, pinado muni damai. Bagasan holong nai taradoti hasaron ditodi pinado muni damai Poni rohama di bagasan kolong nai taradoti hasanon ditodi pinado muni damai marsitangi alama bagasan kolong nai taradoti hasalang ditodi pinado muni damai
di bagasak kolong nai taradoti hasadam ni todi tinadomu ni damai Ramarsi urupama Domuni damai Tatang yakoma peliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroani saluhut silehon-lehon na dinggando hot nasa uli basa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portivion. Buhay marohan hami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileon lehom mitu hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasadari lehoni todiro di pamataku osadohot gogoti roni saluhut otaku upasahat itu naso usatokudo Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siap hari, sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Luna puna aras jauh dohot agogo rodi hasanapo saleleng Mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaor homadamena tu todim. Amin. Amin. Sikak ni namar si jalangan, sahak matabi sia sude parhalado dohok parhobas ni huriata. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Pasar